tanas tabunok asad guys. Harpit na alas 2 guys. Pero grabing kainit guys. Tanawa rin guys yung kalibutan. Hagtik. Hagtik ayo guys. Awa, mapaninda guys. Mingaw kayo. Adlawng Sabado. Pero mingaw kayo guys. Nyasali. Mingaw kayo. Grabe inita guys oh. Tamo ane. Ay, Ginoo. Grabe kainit. Sakit sa ulo. Sige guys, dinilang takutob guys. Salamat sa pagtanaw ninyo. Bye bye. Thank you to all.